Jotono phung kaham hingke iko phung siri siri no mokhang suinai ready ong paijak ang iko khangrao manui rok naharoi hei thang tongo tabo khe boro thang nog no so saya ang taklai bisini puila mai bornani hininai chwng tak thanglai tongo ma akon khlainai iko ani ukolog ukolog thang paijak tabo khe nugui mankha na imo khe ani mama hingke amoni ulo khe iko ani mother in law kon khe thanglai tongo moni no soho khe ukolog khe ani mister naidi buso ke weather naithogui tongkha watui bo ekdom fairang fairang angki khumno busuk ke naithokjak asuk ke naithokjago nasikdi pura nokha kosom ongoi phaika watui banani nai tongo hingke toboto watui phaijak no chongkhe maima boro sini yango hingke thangoi tongo tabuk turuk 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 ukologo khe mister mama khe sakang boke khangra hoirajak himaya ponhai hinai ani aroni khangra no naina sika mo hingke ani tei masa mama ni nog mane ani moi 5 number ni nog chini nog bai haksalo akhini no chini o kheto hingke phung siri siri no chongmai jaya maichurok tuinai thanglai tongo tabuk chini kheto thanani bagui wow ekdom aram ke takhe mama sakang sakang himka bina ro joto koso dapaijak bini khangra o chongkhe iko hi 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 iko mo kisini angni musui iyo little baby belai rokhai ma hingke naichikdi mo ground busurke naithok sugui tongkha orke football rok tongo hingke tini khe ani mister bo mai bor tinai phur iko mo ongkha longtrai pahat amoni tola o no chini kheto finally sok paikha chong chini kheto ni chini je jaga kheto khainai amoni area o omo ya hingke iko nasikdi chini ali busurke naithok naithok ongpai tongkha iko ayang tiya o khe chini mai borjaknai jaga o jani khe chini ali tabuk khe chwng nana songni aro thangoi tongo chini maichu rok tongo ba amo mai chainai pura nongkhor chinai hininai thanglai tongo tabuk khe ehe naichikdi watui pura phaina nai tongo hingke iko ready ongpaikha ang tabuk thangoi tongo ali fuinani hininai torok torok khe mama konto thangpaikha hingke ang khe ulo torok khani bagui tabuk saichung no thangoi ma tongo torok torok khe watui yang nobar sip sip ongoi khai haibano tam khaineba tini watui o no mai bori narwkna nangnai ni bagui nai nasikdi pura nokha kosom khe phaidai tongo aste aste sal kahama tongmani se agam sachi watui ni jora ba ongo amtui hai kemo khe chini ali komo khe ani mama mister ali phulai tongkha angkhe tabuk se olo khe phai tongo tep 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 khlainai tini chongkhe mai borlai thanglai chinai finally jaga manli thangjaknai hingke tei kaisa jaga tui thangkha entry nogoi mankha noro hello guys देखो ना मेरे पीछे आली है कितनी सारी bornai hinui thangchukjak tini khe puta kaisa bormaya yango khe hi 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 phuilai tongo tabuk khe ali amsuk ke bara bara chini kwlui kwlui ongjak haifano bonono phuine ma bornai tam khaina ali chikin chikin besi to dugyako aifano jephru watui phaifuru si ma bornai ba watui phaimani kahama ongjak hingke chongbo bori narwk sinai moisong bo boro hingke ba tei ulo buini se ulo bornani hingke manui rok twlangnani keba machine rok twlangnani oneko kosto gorib jaba rang kwrui jaba atui kheno ta khairok susu khlainai din hajira ma bachao chong tei tam khaisina chwngba buini aro kamai atui kheno ma khlaio rang kwrui jaba dukhu chin malik khe jono video khai tongo eko cherai rok bo tongo aro
ayang kena handi iko ani fui mani ali busu kubang kubang ke fuja chin malik hingke sasai kam kremon jari bidi omo khe ani ayang juk ani dei masa ama kotor omo khe al soilai ja sini mesin bai kita mai bolai bagai yang ke ali tanah ani aku loy rekam khailai jati ne besar hasil lalu tamanai sagra yang kayak aku lok hello guys masih benar ini na yor masa ki yor manu yes tongko yang soy beko hal soy dong ta mai bon vai ko ta subol le mo này này cái gì I say no. I love you. Rang kerja hajira mawar jago sagra. Yang masa, yang nade. Jika kita normali dong kita asal boleh, kamu kena nanya, yang tunggu. Jika kita normali boleh di sini. mai bor pai lenglai te tau khe kasalai jak di forne mai jana ni hene na mo se na sik di mo khisi salai na ni bagui na ready onglai ani manaya kon khe mayu thokmani khoi mani amsuk ke khuyo angko tamsi mani thaiso amo khe ani nano bini kaisa dialogue thas kir mane je atom sake sound down nongoi thangai khnajak liya yang khe naisik di ekdom ani chakloi ke masa tamojani film naitugui tongo phone Tona hiu. সবার উপর মা Hai? সবার উপর মা Tona sabar utur marok. উপর মা সবাই উপর মা Film mo. Bangla. বাংলা Wah, regal tunggu ibu. Hei, yang naik lah. Yang film naik tu, mau film bos sabar utur mah. সিরিয়াস কথা যাবো খেতাবো বসে যাও Itu. বলে বেডের মেয়ে শুনে Yang mai sabar selesai. Borlai. ইশার নিচলি মানে খেলি Yang naik lah, ada masa. Wajib sih ngajak. Ini mai bawa mana experience agar deh. Basir mai bawa mana ukta se ukta. Basir na hajira tara di gumai ukta bo. Lah. do ta bo man mai no gap ta bo man mo se kayam lisla আরে খেলি যে বউ না আরে খেলি বউ আম ভাই কে মা বউ Boleh ringnya yang wajah aku tuh tuh. Cincin coba yang bosan. Mereka bongkar. Finally, my body no give you like a something okay. Tay masakan nagira di thamsi kazak. Amar bakane faile bane. Angka ma. Sarini weather chini ang belakhe night hobo and tong thobo thanda ne. Onek night hobo. Road biskang ka jawan sini onek kasar gari thangmane wage tokhe gari thangmalia. Jauh pakai jauh wasin nasi macam tak kono ya. belai kheleng laijak himna biton achi himalia ang to bosor ni puila singge tini si first time amani bagai Okay. Nak saya mana? Oh, long try pakai. Wow.